Hello, hello. May ni 15 zinglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Tuzing zong thawngpang thar tete kan ruah ṭhan hna lai i tuzing kan ruah dingmi hi point li si lai i pakhat hnu pakhat kan zoh hna lai. Pathian thawng nan dam cio lai tiah ka ruah ko i a kei zong ka dam. Pathian thawng in anmah hmaiah mipi hmaiah Chinram kong siseh, cun Chinram ah cangmi siseh, Mizoram ralzaam hna dirhmun cathanh an chuahmi kong te pawl siseh, nan sinah thawngchim khawhnak caanṭha ka ngei ṭhan i nan sinah ka vun i lang kho ṭhan. Ka chim tawn bantukin CB kong siseh, CC kong siseh a dikmi kha dik ning te ka phuan i a dik lomi cu a dik lo tein ka phuat caah khan ṭan hlei um hlei lo. Cu lawng si lawng kei he ka chim tawn hna, hawi dang bantukin ka nal lo. Laiholh zong ka chambau ngai. Holh lei kam hi ka ti ka ti kho tuk lem lo i midang pawl cu bia an chim tikah an nal, an thiam. Nain kei cu ka nal ka thiam ve lo nain thawngpang dik tuk kha nan sinah thanh kaa tim pengmi le kaa zuam pengmi si caah tuzing zong ka si kho tawk kan va zuam ka van i zuam ṭhan lai i tuzing kan ruah dingmi pakhatnak ah Falam khuapi chung mipi thilri kan venhim thluh kho lomi ruangah Pathian min in ka ngaithiam u tiah CNO CNDF nih Falam mipi ngaithiam an hal hna tiah thawng kan theih i mah kong kha zeitindah tanglei ah an langhter timi kha ka van langhter te lai. Cun a pahnihnak ah Tho khuahlun pawng motor lehnak in hliamhma tuarmi hna lakah Pi Za Kil cu a hliamhma tuar kho ti loin nunnak a liam ve timi kha thawngpang kan theih. Thawngpang ṭhalo ngai kan theih ṭhan. Cun a pathumnak ah Tamu khuapi in Meitei Tamu khuapi in Meitei hriamtlai chungtel pali cu India lei ah an zaam i Assam Rifles sinah an i ap timi kha thawngpang kan theih. Thil sining zeitindah a si timi kan langhter te lai i Tamu Tamu khuapi Meitei hriamtlai phu chungtel hi zei bantuk phu dah an si? Mipi ralkap maw an si? SAC ralhrang lei a ṭangmi dah an si timi kha fiangternak ka van tuah te lai. Cun a palinak ah ralzam um chap kan duh ti lo tiah Aizawl khuapi Edenthar veng nih cathanh an chuah. Thawngpang chia ngai kan theih i tuzing hi point li kan ruah hna lai ka ti cang bantukin kha pakhat hnu pakhat in kan zoh ṭhan hna lai i thawngpang ṭha lo ngai ka van theih i a nuam lo ngai. Thawngpang chung ka luh hlan ah mipi sinah sawm kan duh ṭhanmi hna cu The Chinland Information YouTube channel ah hin zing Cun zanlei Chinram thawngpang, Kawlram thawngpang siseh, cun hmundang kaa dang thawngpang mipi nih theih awk tlakmi kan chim peng. Cheukhat nih nang ka hal caah na ka hal tawn caah khan ka van tel chih tawnmi si i thawngpang theipi na duh ve ahcun Laiholh tein zei ka ti lai. Theipi nan duh ve ko ahcun kan YouTube channel hi subscribe rak tuah u. Subscribe nan tuah ahcun nanmah nih kawl hau ti lo. Nan phone ah notification voikhat te a lut lai i notification a lutmi kha voikhat nan hmeh lai i thawngpang nan ngaih khawh peng ve lai. Nanmah caah ka van chimmi si timi kha biahmai ṭhi phun ah van chim ka duhmi a si. Okay. A si ahcun thawngpang chung ka lut hna lai i Falam khuapi chung mipi thilri kan venhim thlu lo mi ruangah Pathian nih min Pathian min in kan ka ngaithiam u tiah CNO CNDF Falam mipi Falam nih mipi ngaithiam an hal hna timi ka thawngpang kan theih i kaa zo i kaa zawn i an ṭhatnak cu an ṭhatnak ning ka chim lai dik cu dik ning ka chim lai ka ti bantuk in kha CB huat um lo CC huat um lo CNO CNDF thil tuahmi le caṭialmi ka rel tikah ka lung a num ngaingai i an fel ngai upat awk an tlak ngai timi kha van chim ka duh. Ka zawn hin zeitindah an ṭial ti catang le ka van langhter lai. Anmah ṭial ning te mipi sinah ka rel ve lai, ka langhter ve lai maw? Chinram Falam Falam khuapi kahdohnak ah CNO CNDF nih sac ralkap lawng do loin mipi nih an chuahtakmi inn lo venghim zong an an i hmathlak ko bu ah a ruang tampi ruangah biakinn le inn lo a rawkmi le inn kip ah thilri a tlaumi kongah an lung a ṭha lo ngai i nizan May ni 12 ni 14 ah Chin National Organization CNO nih mipi sinah ngaithiam halnak cathanh an chuah timi ka chim ka van duh. Ka zawn te ah hin a tanglei ka van pe hlan ah mipi nih CNO CNDF mawhchiatnak a um. Khakha Falam an rak lak hlan ah kha um i Falam CNDF CNO hna nih ral lawng do loin mipi tipep hna nan lak. Mipi thilri nan lak nan fir timi tete bia ra chuak. Mah kong he pehtlai in CNO CNDF lei i an hruaitu pakhat a simi Oliver zong nih a Facebook timeline ah ngaihchiatnak a langhter cang. I an duh caah si loin sac ralhrang nih maw an lak anmah nih timi cu kan thei lo nain mipi ralkap nih Falam ralkap nih an lak zongah khakha cu mawhchiat ding an si lo. Falam khua cu operation kalpimi an si. Anmah nih an lak lo zongah a rawk thotho ding kha si. Zack Fighter nih bomb an thlak a veinak ah. Hika cun tiah CNO CNDF mipi mipi cheukhat nih Falam mipi cheukhat nih an mawhchiat mi hna hi cu ai dawh mitthli ah ka ruat lo i CNO CNDF lawng si lo CC member zong hmun hmunkhat kaa khat khua khat ah operation an tuah ti mah bantuk thil tete a vaivuan mi le a tlaumi tete um ahcun mipi le vaivuan lo ah a ṭha. Tangka zong si lo, a dang zong si lo. Nanmah nih vaivuan seh ti nan kal takmi si ko cu. Mah kong he pehtlai in CNO CNDF mawhchiatnak hmurka chuakmi kha a ṭha lo ai dawh lo hmailei cu kan zia ṭhin hna usih timi ka chim ka van duh. A pahnihnak an van pechanmi duhdawt upatmi Falam mipi nan zate in Bawi Khrih min in nan kut hnem kan i tlai hna. Ramchung ramleng lungrual tein kan ṭanṭinak CB ralkap le ṭangṭi phu nih hnuṭawl loin kahdohnak an kalpinak le kan thlacamnak cu Pathian nih a kan ngaihpiak i hlawhtlinnak he teinak a kan pek cang. Asinain kan Jerusalem a simi Falam khuapi lak khawhnak ding i kahdohnak kan kalpi mi ruangah Falam khua chung innlo biakinn a rawkmi kan hmuh tikah hin kan lung a ṭha lo i kan ngaih a chia ngaingai. Vankau tlang i thla nga chung chunzan din loin kahdohnak kan kalpi lioah khuachung ah thilri a phunphun kan venhim thluh kho lomi ruangah Pathian min in ngaithiam kan i hal hna. Teinak hmu ding kha biapi bik ah ruat in kan thinlung dihlak in kahdohnak kan kalpi tikah khuachung venhimtu kan chia ko hna buin bu ah innkip ah thilri hrawhtu le a thirmi A thirmi an rak um vemi cu a poi kan ti, kan ti taktak. Hin zawn hin zawn ah hin mipi nih na kan theithiam nak lai nawl kan i duh ko hna. Kan venhim khawhmi thilri tlawmpal te cu ṭha tein kan fimtawl i a neitu taktak kut ah pek ṭhan ding in khua kan khan cang. Nulepa dirhmun in lungsau te, lungsau te le mawchiat siang lo tein tein kan palnak le tlamtlin lonak rak kan ngaithiam ding in zangfah kan in nawl hna. Thlacam in kan dirkamh rih u law Falam khuapi dir ṭhan, dir ṭhan in sersiam ṭhan hna u sih tiah Chin National Organization CNO, CNO nih an thanmi ah an langhter. Hika zawn te he mipi tu nih khin Kha kan Falam khua chung mi thilri kha nan herh in program hmang ko kan kal tak mi si kha nanmah ca dawh kan chia kha ti loin a tlaumi ruang kan vuivai mi kha kan kan chambau ngaingai ka ti. CNO CNDF an si zongah Falam khuapi caah Falam mipi zalennak nan hmuh khawhnak ding ah le Falam mipi sac ralhrang kut in uk ti loin mah tein i uk khawhnak ding ca tiin nun tha pe in nunnak pe Falam operation nunnak pemi tampi an um hliamtuarmi tampi an um pumchua pemi tampi an um. An nunnak le an thisen hmanh hmuhpiak lo mah bantuk thil a tlaumi ruangah a vuivaimi le a zaimi nan um nan ummi cu a ṭha lo. Hawi he nan lo lo tinak si. Kei cu piapia tatan bia ka chim. Hawi he nan lo lo. Nanmah tu nih khin a tlau zong ah khin a kan Falam pinah ka lo piak na lawm tuk. Thil a tlaumi cu a phung pei si cu an fir lo hmanh ah zekfuai nih bom thlak sehlaw a rawk thatho ding si ko cu timi tu khi chim i thazaang pek ding an si. Acu si loin nanmah tu nan zaimi cu nan palh ka zan te cu timi ka chim ka van duh. Okay si ahcun a tanglei van pe chami a liamcia 2024 November ni nikua ah Operation CB Mission Jerusalem tiin rak thawkmi Falam khuapi kahdohnak ah sac ralkap nih tanglei lawng si loin Vanlawng in voi voi thongkhat leng kahdohnak an tuah ko bu ah CNO, CNDF le ṭangṭi phu hna nih lungdong lo tein kahdohnak pehzulh in an kalpi caah thla nga tluk an rau hnu ah April ni hnih ah ni sarih ah khan Falam khuapi cu a ningpi in an ra lak i April ni kua thawk in Falam peng cu sac ralkap an um ti lonak hmun ah an phuan. Operation CB Mission Jerusalem a kalpitu Chin Brotherhood ralkap pawl cu tualchung hriamtlai phu 17 nih kahdohnak an bawmh hna i Rakhine ralkap AA nih hriamnam an bawmh hna lengah kahdohnak he pehtlai in ruahnak an cheu hna. Falam khuapi kahdohnak ah CB le ṭangṭi phu nih sac ralkap tam ngai an tlaih hna pinah hriamnam zong tam ngai an ra lak tiah kan theih. Hika zawn hi CB hi ruahning nak an ṭhawng. An ṭhawng ti tikah CB lawng nih cun operation an kal lo i phu 20 le phu hnih hrawng nih an kalpi i mah chungah hriamnam an hmanmi cu AA le thawngthantu le anmah ṭialnak ahcun AA hriamnam an hmang i AA biaha suainak in an kal timi kha a si. Zei paoh kho siseh law zei bantuk biaha suainak le va in kha cu a buainak kha si lo i an lak cang ko caah khan mipi tu nih Falam an lak mi kong he pehtlai in siseh, Falam khuachung thilri a tlaumi le a rawkmi kong he pehtlai in siseh, CNO, CNDF nan mawhchiatmi hna le nan thangchiatmi hna le an cungah nan thinhunnak kha philh cang u law a dih cang. Zeitindah Falam kan sersiam lai timi tu kha nan lung ah chia u timi kha chim ka van i duh hna. Step one an dih cang, step two a tang. Step two cu Falam khua chung sersiam si. Step three um rih, step three cu Falam khua chung a sersiam hnu ah mipi kir kha si. Cucaah a dih cangmi rian kha cu philh cang hna usih law a tang rihmi tu ah hin zeitindah kan ṭhutdir lai i kan cawlcang lai? Zeitindah kan Falam pi kan sersiam lai i Falam mipi zeitindah Falam khua chuak kan kir ṭhan khawh lai timi tu kha kan ruah kan ruah ding tu a si cang. Falam thilri a tlaumi le banya pawl lulak kong ah kha buai ti hlah usih. Nan ralkap hna an ṭhawng. Falam ralkap hna an ṭhawng, upatnak ka pek hna timi zong kha tuzaan van langhter chih ka duhmi a si. A si ahcun pahnihnak kan lut hna lai i Thau khuahlun Thau khuahlun pawng motor lehnak in hliamtuarmi hna lakah Pi Za Kil cu a hliamhma tuar kho ti loin a nunnak liam ve tiah thawngpang kan theih. Mah thawngpang he nai ah accident tong accident khan an tong i accident tongnak ah minung pakhat nunnak a liam i minung cheukhat nih hliam an tuar. Hliam tuarmi chungah tu ah pakhat nunnak a liam ṭhan timi kha thawngpang kan theih i thil sining cu a tanglei thawngzamhnak cheukhat nih an van langhter ning ka van ka van rel tu lai i mipi sinah ka van langhter tu lai. Chinram Thantlang peng Valamtlang Tho khuahlun lunak pawng i motor lehnak i in Pi Sui Cuai kum 66 cu a nunnak liam i hliamhma a tuarmi hna chungin Pi Za Kil kum 51 zong a hliamhma tuar kho ti loin a nunnak a liam ve tiah tualchung mi hna sinin theih a si. A luancia May ni ni 12 zinglei suimilam 10 le minute 40 hrawng ah khan Tho khuathar ah ruak an ra hummi a ra hummi hna cu an kir lei i Tho khuahlun an phak lai ah an motor ai let i minung pakhat nunnak a liam. Minung pathum nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Hliamhma a tuarmi hna cu a nainak sizung ah an kalpi hna. Cu chungah Pi Za Kil hi a hliamhma a fak ngai i May ni 12 zanglei suimilam 3 le 4 karlak ah khan a hliamhma tuar kho ti loin a nunnak a liam ve. Tho khua cu khuacih kan mui ko. Atu bantukin thihlonak kan tonmi hi cu kan ngaih a chia hringhran ko. A nunnak a liammi Pi Sui Cuai le Pi Za Kil ruak cu nizan May ni 13 zinglei suimilam 8 tluk ah an vui hna tiah Tho khua ah a ummi tualchung mi pakhat nih a chim. May ni 11 ah khan Tho khuathar ah mithi an a um i ruak a hummi hna cu ruak an vui hnu May ni 12 zing i an kir lei ah atu bantukin vanchiatnak an ton hi a si tiah kan theih. A luancia April ni 14 zongah Thantlang peng Dawn khua i Rawbuk khua ah Zanak Area Baptist, Baptist Human Department nih an tuahmi nubu training kaimi hna cu an kir lei ah Lawngler le Ralpel khua karlak ah a motor aa let i minung pahnih an nunnak a liam. A dang pathum nih hliamhma an tuar tiah theih a si. E ka zawn te hin comment zeidah tuah pek ka van duh tiah cun mah bantuk thawngpang kan theih tikah Chin mipi kan ngaihchia cio. E kaltakmi chungkhar Pathian tu nan hnem ko hna sehlaw ti ka chim ka van duh i The Chinland Information YouTube channel zong nih nan ngaihchiatnak kan tuarpi hna. E ka zawn hin zeidah chim ka van duh tiah cun atu lio ah Laitlang lei cu fur pi lei kan pan si i lam an nal. Motor mongtu kan si ah cycle mongtu kan si ah fimkhur te mong hna usih law ka thiam ko ti phun i um loin kan hnu le a citmi le kan sin ah citmi hna nih harnak an tong sual lai ti phang bu in siseh, a mongtu keimah lila zong accident ka tong sual lai timi ruah bu tein fimkhur tein cawlcang hna usih law ṭhu dir hna usih timi kha va chim chih ka duh i mah kong he pehtlai in atu lio hi Chinram chungah accident tete a tam ngai, a hlei in Laitlang ah. Mah bantuk thil te zeiruang dah caan ti ahcun lam tete a nal. Cu Laitlang lei lam cu tlangsang khi a tam i ramdang lei bantukin tlangsang pawl khi phikhamh ti pawl khi a um ve lem lo. Motor ti pa le sile cycle ti pa le sile chengpalang bak ah ril tikah khi ṭih a nung taktakmi a si. Motor a ril cang ahcun minung pakhat pahnih nunnak cu a liam hrimhrim lai ti cu ruahchan a si. Zeiruang dah ti ahcun kan tlangsang pawl khi a sang tuk. Kan lam nih le a nal fawn. Zei si paoh ah ralring te um hna usih law fimkhur tein ṭhu dir hna usih timi kha tuzing ah van chim chih ka duhmi a si. Okay, a si ahcun pathumnak ka lut hna lai i Tamu khuapi i Meitei Meitei cu Manipur le ram in si maw hriamtlai chungtel pali cu India lei ah an zaam i Assam Rifles sinah an i ap timi ka thawng kan theih. Meitei hi zei bantuk miphun dah an si zei bantuk hriamtlai dah an si timi kha tanglei ka van langhter te lai. Thil sining ka van rel tu hna lai ti. Atu Sahin ramṭhen Tamu khuapi i sac ralkap he a ṭangṭimi Manipur in a chuakmi Meitei hriamtlai phu chungtel pali cu a luancia May ni 12 ah khan India ram Moreh khuapi pawngah an zaam kong tualchung mi nih an chim. A tanglei ka van rel hlan ah ka cun comment zeidah pek ka van duh tiah cun Meitei pawl hi a sual taktakmi an si Manipur ram ah Kuki Kuki hi kanmah Chin unau an si i Khrihfa zong an si. Kuki tlaihhrem hmangmi le thah hmangmi an si. Tahchunhnak ah Chinram timi ah Rakhan AA bantuk khi an si. Tlaihhrem an hmang. Cun amah hmunhma le ram a si lomi Kuki ram khi lak le chuh uk an i tim i fir an i tim. Atu ZRA le ZRA le Meitei hi Chinram chungah le Kawlrampi chungah Min Aung Hlaing lei ah a doh ralkap a ṭangmi Min Aung Hlaing lei a ṭangmi an si. ZRA le Meitei hi Manipur ram ah ra veve mi an si ko nain an nih phu hnih hi Min Aung Hlaing a ṭangmi le Min Aung Hlaing lei a ṭangmi le sac ralhrang he ral do ṭimi an si. I misual phu an si timi kha van langhter ka duh i nan thei ko lai ni kum kum chin zong ah khan Manipur ram ah cangmi kha nan thei ko lai. Meitei pawl nih Kuki nu an tlaih hna i taklawng bak in an tlaihhrem hna hnu an thah hna timi thawngpang hna kha nan theih lai. Meitei hi Manipur ram ah cun damiah phu khat an si i misual taktak an si timi kha van fianter le van langhter chih ka duhmi a si. An van pechanmi a tanglei ah Atu bantuk i a zammi Meitei hriamtlai phu chungtel pali lakah hin minung pakhat cu India lei hriamtlai phu an min theih lomi nih an tlaih i a dang pathum tu cu May ni 33 ah khan Assam Rifles sinah an i ap tiah theih an ap tiah an chim. Meitei hriamtlai phu pali hna hi Chongneki in a zammi an si. Tamu Pyisawṭhi hruaitu Panchih Chan Myo le a kuttang pawl nih an kawl hna nain an hmu hna lo. A hnu i thawngpang an theih tikah cun pakhat cu India lei hriamtlai phu pakhat nih an tlaih i a dang pathum cu India ralkap sinah an i ap, tiah tualchung mi pakhat nih Zalen Post ah a chim. Le a tanglei ka van pe chap rih lai i A liamcia 2024 August thla chungah khan Tamu khuapi i India lei ah a zammi Meitei hriamtlai phu pawl kut in Kuki Zomi pakhat pa pakhat a nunnak a liam. Atu bantuk in Meitei hriamtlai phu pawl Tamu khuapi in India ram lei i an zam lio ahhin Kuki Zo tualchung mi hna cu thinphang in an um tiah theih a si. Tamu pengkomh chung i dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna le sac ralkap karlak kahdohnak ahhin sac ralkap he ṭangṭi mi Meitei hriamtlai phu chung in a thimi le hliamtuarmi an tam ngai cang. Pinah dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih Meitei hriamtlai phu chung in an tlaihmi hna zong an um tiah theih a si. Eka zawn zeidah comment pek ka van duh tiah cun Atu nai zong nan theih bantukin Meitei pawl an zam ruangah Kuki mi cheukhat an lungre a thei ti kha thawngpang kan theih i Meitei hin Kuki caah ral bak an si i sual bakmi an si damiah phu an si. Kuki zong nih Kuki zong nih mipi zong nih an ṭih ngai. Kuki mipi khi tlaihhrem lawng si lo an inn le lo zong an khanghpiak dih hna. Kuki lei khi atu atu college a kai liomi si hna seh cun engineer lei in si hna seh cun a dangdang lei siangkai liomi he zong kan i chawn tawn hna i mirang caan ca kan kua tawn hna caan hna ka video call hna kan call i Kuki sining te khi ka hal pah tawn hna i cheukhat cu atu lio ah Kuki ah kan um kho lo inn le lo kan ngei ti lo an ti. Zeiruang dah inn le lo cu nan ngei ti lo ka ti hna tikah Meitei atu ah Min Aung Hlaing le a ṭangmi Meitei Manipur pawl nih hin kan inn le kan lo a kan khanghpiak i a kan duahpiak dih. Umnak inn a ngei lomi tampi kan um cang. Kuki, Kuki nih Meitei kan tei lawng ah hin Kuki land kan ti lai. Kan ti khawh lai i kan ram ah inn le lo kan ser ṭhan, kan ser ṭhan te lai. Atu lawlaw si cu zeihmanh kan tuah kho lo. Kawlram buainak bantukin Chinram le Kawlram buainak bantukin Kuki le Manipur ram zong hin Kuki le Meitei hi atu tiang kan buai peng i kahdohnak kam hnih karlak a um i i hmuh thiam lonak tete le ram i cunak tete a um timi kha thawng kan theih. Ram a cunak ti tikah Kuki le nih cun cu hna lo. Kuki hmunhma le area kha Meitei nih lak le chuh an tim hna caah a kam hling kalam ah tu buainak hi a chuahmi si timi kha tuzing ah mipi sinah chim ka van duh i zei si poah ah kan umnak cio tu in Kuki mipi zong thlacam bawm hna selaw Kuki mi an si lo Chin kan unau an si maw Chin kan unau an si ca dirkam hna usih law thlacam zong bawm cio hna usih timi kha tuzing chim ka chi ka van duhmi a si. A si ahcun a donghnak palinak ka lut hna lai i ralzam Um chap kan duh ti lo tiah Aizawl khuapi Eden Thar, Eden Thar veng nih cathanh an chuah. Thawngpang chia ngai a si. Aizawl khuachung ummi Eden Aizawl khuachung a ummi sang pakhat Eden Vengthar nih cathanh an chuahmi chungah zeithil dah an langhter timi kha tanglei kan zoh tuah lai. Mizoram Aizawl khualipi Eden Thar veng chungah ralzam a um ciami leng in a dang um chap ding kan siang ti lo timi le a dang zulphung hna cu Mizo mino phu a simi YMA le Local Council Mizoram upa pawl MUF le Mizo hmeichia i suikhawmh pawl HMI, MHIP phu hna nih May ni 13 ni ah cathanh an chuah. Eden Thar sang i local council nih cathanh an chuahmi ahcun innhlan kong lawng innhlan kong ah local council nawlpeknak tel loin innhlan khawh a si lonak kong, ralzaam nih buainak a chuahpi ahcun inn ngeitu nih ṭuanvo lak ding ti pawl an tel ti ti a si. Cu bantuk ṭhiam in local council nih chuahpi chuahpi chuahpiakmi i I ṭhialkamnak catlap a ngei lomi cu an sang chungah inn hlan khawh a si ti lai, a si lai lo ti zong an tel i an sang chungah dawr tuahnak khaan hlan, dawr tuah ti bantuk zong a ngah lo. Pinah midang nak man tam deuh pek in inn hlan zong a ngah lo tiah theih a si. Ralzaam hna nih inn Innhmun cawk nawl an ngeih lo caah an sinah an sinah va zuar le va zoter ti bantuk zong tuah lo ding in theihternak tuah an si i rithaisii le zu a tongmi ralzaam cu an sang chungah um a ngah lo ti zong in an langhter ti a si. Cu pinah Eden Eden Thar veng ah inn hlan ding zong a um ti lo caah a um ciami pin i ralzaam cohlan an si ti lonak le an veng chung i an ṭhial cangmi cu rak kir in um ṭhan khawh a si ti lo tiah an cathanh an cathanh ah an langhter chih tiah theih a si. Hika zawn zeidah comment pek ka van duh ti ahcun atu nai kan relmi chung khan a khawngsing ah kha cun ralzaam nih inn hlan nga ti lo ti kha si. Asinain a chunglei ka van zoh tikah inn hlan nga ti lo ti kha si loin inn pakhat khat hlan duh ahcun YMA silole local chung council chung i rian ngeitu hna pakhat khat sinah zei ka ti la thawngthanh hmasa i permit lak hmasa hnu lawngah i hlan khawh a si timi khi an chim duhnak khi si. Thinphang tuk ding cu si lo. Kan ram ah um cio hna sehlaw hong paoh nih kan thei a herh ve cu kan ram kan sang ah minung zeizah dah um kan sang ah mithar mihlun zeiah dah um timi cu hong paoh nih theih kan herhmi si. Thil ṭhik thil ṭha an tuah ko i thil dik an ṭuanmi si ko timi ka chim ka van duh. Tahchunhnak ah vengthar sang ah ummi ralzaam pakhat nih buainak veng veng dang ti ko sehlaw tahchunhnak ah sang dang ah buainak va ser sehlaw buainak pakhat kha um tikah a ca ṭihnungmi thil a chuak kho. A chuah tikah vengthar sang ummi si ahcun vengthar khoika sang dah na um an ti le vengthar ah vengthar sang ah ummi a si i vengthar i YMA hruaitu le council hruaitu hna an chawn hna i kan theimi si ko an ti ahcun theithiamnak tampi he thlanak an thla tawn ve hna. Asinain vengthar ah kum a ti nain vengthar umnak zei ka ti la ID an nei lo or vengthar ummi council hruaitu hna an si lo le YMA nih an theipimi a si lo ahcun kan theih lo an ti ahcun a caah khan a dih a har ngai. Palek lei zong siseh, YMA lei zong siseh, an duh le an vuk lai, an duh le an beng lai, an duh le thongthlak ko lai. Zeiruangah ralzam a si caah a umnak sang ukaṭha le khuabawi silole YMA nih an theipi hrimhrim khi a hau. An theipi lo mah duh nih a cawlcang i sang dang ah buainak va ser i buainak va tuah ahcun a cungah dantatnak le buainak pakhat khat mipi sinin le mipi sinin kutthlaknak le buaibainak chuah tikah an sang i a ummi khuabawi silole YMA an chuah hna in kan thei lo an ti bak ahcun a ca kha ṭihnung takmi si. I mipi nih tutan thong ka thanmi hi a sawsawh in rel hlah law ralzam nan si ahcun nan umnak ralzam hmun ah zei bantuk minung dah na si, khoika in dah na rat, khoika sang dah na um, timi le zeitik ah dah na phan ve ti pawl kha register ṭha tein tuah dih i nan ca a him cem timi kha tuzing chim ka van duhmi a si. Ok, tuzing kan ruah khom cama vial kha sehlaw atu tiang kan YouTube channel thazaang ka petu nan conglawmhnak tampi ka nei. Cun ka chambau bu in thazaang a ka pe pengtu nan dihlak conglawmhnak tampi ka ngei. Keimah zong nih thil dik le thawngpang dik ka si khawh tawk kaa zuam lo than khawh pin ka van i zuam peng ve hna lai timi kha chimchih ka van duh i tuchun ah thawngpang thar um sile zaanglei update tuah khawh tu ka van i zuam ṭhan te lai. Okay, up here. God bless you all and have fun, guys. Bye bye.